Kuningnya? Oh, masih ambil. Ada nggak? Nah, pintunya tutup lagi. Telepon Pak ya? Iya. Lama nih ada. Ikat masih belum. Omongkan kuningnya mau dipasang ini. Kuningnya mau dipasang. Nah ini tadi. Sama orang rumah Pak ya. Nganu, halusan iki. Kita ngomong kan termasuk kasar. Mas kalau Bapak Pasien gimana? saya pakai jebol. Bapak pasien gimana? Kok Mas? Belum ada jodoh, belum ada pasangan, jadi belum tahu mana yang sebesar orang rumah Pak ya. Masih direkam. Direkam. Kirim proposal belum datang. Nah, Langsung misal. Nah, gitu. Ya, bendera ya. Itu sama aja ngurus orang rumah Pak. Aja ditekan lah langsung apa? Agak ditekan-tekan sedikit. Makanya nanti ceknya 2020 rapi Pak. Amin. Dojo insya Allah diamini lah. Ini sama aja ngurus-ngurus. Rondo Pak ya, Pak Nawan ya. Lalas. Iki urung. Kalau tak teori masang meja kali sih. Lah aku lho ora tahu.
Pitu kuwi. Ngomong pisu kira. Kok apik kabeh, Pak. Apa intine iki kaya tok. Tak wae. Aku pengen mau jalan api kabeh kan. Bola. Nang berita ya.